mogela mafifi a go shape batho ba nang tate ko beile bona ba le ko tshepa ntse ke ga gabetsana mang go tla tšhaile e je ke ntse ke re tšhaile ke a tsamaya ntse ke re tšhaile ke a tsamaya ke batla tla shapagala ke tsena batla shapagala ke tsena fela ke batla tla e sotsa matamedi go tong ga ke tse ke di tsebang ka o fela tsena tse ke ntse ke di bolela fa ke di ka bitsa mabitso wa nna tota mabitso a ka ba metsemeng Amesinya minjale batangwatala ebe ba ntate mogala mabidi jale ja tsala ke botsa dira re mona ke mpetele sabala mogatse tswang bana matame nuko dongi se ke tsile ke mo twa ke no se ma se se tsireng uno se tse mogana popotela monga se padi se chapang ga botlhokole bitswa dikgoka banna a se chapa se tswala mafatla me topa e ba di di bunontsha moshanyana a kwelele Metro Baba Mary Urunza Moshana wa Kamusiwa, Jenjo, Namatangana, Vesula, Tujila, Peraga, Jelatu, Mutujimutepire. Jelatu Mushumuna, Valesianda, Esatavarita Muna, Mota, Uganda, Gampa, and the Piti and the Bampo, the Bakai, Najana, Uganda, Peraga. Matameni woto mawane mona mawanyana yabajwale hajenze jibuta abantu basutana mu gushika bahukaye bakutile mona laba mangoma malbatuni ale abajanga la samaya wala dokutela kwana motibilang kwana kujinyela ya ga masimu kwana mota badiyandi tsala fana te batopita ditaba batho yantsina Taden tota mateba fongwana wala pemu bete mogana tolane wele hatele mona sitilio nganda tse manyana magalanta ba ka go tsana wa ka tanga bale nna mogana mabidi ke bitsa ke ba thibela ka ditsela mogana mabidi ke tse mo bona a kutela bana go tomba ilo tsheka bana je bana bale ba sa ba fama ngoma Bona ba sa ba fandro tseta tsaile ba sa ba fandro tseta ta go le ba le ba di kakatetse ba di kile ka matsoa tsetse di tselwe tse motlhankana yona motlhankana o teng o teng mino mona motlhankana wa ka pulana mo go le nna ja monna wa selo mo ntate mogana pala bele ge ke tswe wa manna ba di galata ba neng ha le ntshota ka manote le go yana te bana tla te ba mo sesanyane te bana tla te ba mo sesanyane Te bana mogana mabidi ke tabola wa te go kiama yella mona le ki tsenga beti go tsitse fara tse le dumedisa mogana wa di ba ga so matambe ni go tlo banna di le dumedisa mogana wa di ba bo tsanya le ba gola ga itse di amma pomolo le go mogana wa di ba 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 ne nyama tsa ga masimo o yemetse ka gona le kankane ke mogana wa di ba bongwana mmase aga o ya mela wa ne nyama tsa ka ona mogho se tshebe ya se kama la khala bana ha se kama ntate mogana mabidi se ba jwale ke tatuka e wonta we ntate mo we a go nje di tsepe se wonta au ka ba ntse ke monna wa ka pulane Twa hola nna jamonna wa ka pulane wa kwana dikabeng kwana nna jamena wa bitso go mo le tsaba wanna le tsaba le bunya batho le gata dinama bana jwale ke a bona ke la se galla dinama wanna ha ke tsena di ke tse mogana mabidi kwa jwale ke tabile jwalo ka ngwana e ja se toko siti Tangana wa bo musiwa ntate ga dikofo Ngolo na banna ba diaba kwa tseleng dumedisa tsamagatho a pele a ka le dumedisa mogana ka kapa tša batho ba esontsetiwe ka basia dibina batlhankana ba eso ba binne ba nkokile ka le a kogele nna mogana mabidi ke ba gotša ke ba tabisa le dumedisa ngwana wa bonkusu ntate ntwa tataelwa nna tša motšhesi wa mmankusu ke bua ka mogana ka kapa le gatola